Ini igel mati malu. Ci bagian gamelan. Oh, jang cang gaén gamel, cang ada sing mesen. Jero mangku kan pentas. Cara sabar mau pecah. Tangun-tangun iki keras. Bungut jajaran genjang. Kota Wacan, ade paling bagus. Hey. Beda kali kuda. Bedemen atin je. Nah, oh ya ora itu, yang penting kasih beserot gitu, cara sesolah baru. Ketawa. Iya nih. Ngemen. Ini mara luung nih, Bu. Besok nyonyonya beliangkan BH itu ya. Luar biasa, akhirnya polih titiang atur ayah riki ring Dukuh Moncos. Hebat. Dija bin ngalih kéné né cara umah tabuan purané. Macelep cenik kalau kok dini Déwa Ratu jimbar nih. Yén né kanti tiang ngigel ajang di panggung né gelem tiang, Bu. Benyem batisnya. Oyong, oyong. Dua penabuh. Ya tenda bané raga bahak aso. Nah, mau ngomong ngejang, ngejang. Nih. Hebat. Penonton hebat. Sami, sareng sami milu, Ibu. Bapak-bapak mapuluh riki, ibu-ibu nongos palinggih jak monto. Né khusus si pingkupen jak moné. Wih, bapak-bapak di tengah tuh. Serung dedari bapak. Biasa luh-luh di tengah, né muani-muani. Nggih, kenapi suksma semeton tiang sareng sami sané wénten riki ring Dukuh Moncos, sampun ngicén titiang atur ayah riki ring Pura Ulun Swi. Hebat. Kéné luih pura né kal restorasi koné, Pak. Nggih, tenang, mantan yang butuh dana sampaikan kepada yang bersangkutan. Ampun tiang yang dijok kali pis. Jani inget yang ini pis mai. Yakti, ampunang bongkar niki, Pak, Déwa Ratu luih sajan to, pakardin panglingsir jaman pidan. Yén jani ngaé kéné sing ngidang, Pak. Dija bé ngalih Kori Agung berciri khas seperti ini. Ini harus tetap dipertahankan. Tinggal tegeh nggih malih gedé, jeg jaen. Yakti, yén mula niki ten kanggo aja tiang beli, Pak. Ci kuda aja niki. Yang penting saya mal. Mal jual lepis lacur payu. Nah, rekam apa bungut, nah. Ini gén berstatus bungut jajar genyang gitu, nah. Ajum-ajum nih mal bungut jajar genyang orang. Biar bungut jajar genyang ini kurangnya aja jegég, Bu. Iya, ampura, riki-riki. Ini contoh karya, asal karya mesti mau pikir, ya cuma aja asal masalah ini puruh. Ini semeng ngayah, tengah ngayah, peteng ngayah aja puruh, Bu, masalah. Ya kurang dia ke pura sing bang, dia mau bayar sederhana cara niki. Ya kurang dia ke pura cara naga bandau. Niki masanggul gedé. Misi bunga emas imitasi. Kalungné ini gedé moné, Bu, tapi tulah hidup alpaka. Ini magelang India selai, ini magelang India selai. Iya, dia mah muspo kalah kleneng mangku. Akhirnya muspo puyung, krong suai. Itu betul, krong suai gitu. Makanya dia ampura, ibu-ibu niki, sira aja bapak-bapak nenten, Bu, bang mau payas, alih tiang, Bu, tiang lawan kurenan, Bu. Yén tiang dadi nemoni kurenan tiang aja orén dia mau bayar. Kenapa? Karena sesungguhnya kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri. Itulah kebahagiaan sesungguhnya. Makanya bayar mau bayar. Yén ibu-ibu riki tawang tiang, wus matangi pasti, Bu, langsung ke peken, Bu, nggih. Peken, mara kebon. Suud kebon, mara manjus. Suud manjus, mara banten saipan. Udah mara ngurus panak, mara, Bu, maan istirahat, jegég. Yén kurenan tiang sing, mara bangun langsung ke meja rias, mapupur, malipstik, mara ke kamar mandi, masugi. Kos, tapi depang. Karena apa? Titiang sampai detik ini ngidang majujuk dadi bondrés ulian doa kurenan tiang, Bu. Karena prinsip hidup ya, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Padahal sayang kan, niki bapak-bapak yang menurut begini, ampura ke bang. Sayang sat rabin bang. Da tinasan nyén jadi lanang-lanang niki. Titiang dalam menjaga emansipasi wanita, wanita disetarakan dengan pria. Yén tiang ajak kurenan, Bu, bang biasa sangat megai. Nak lu dah dua ke tugasnya, sekali ini nak wani lah. Nyambat tugas muani. Nanding banten tugas muani. Nyakan tugas muani. Ngepel tugas muani. Ngurus panak tugas muani. Megaé ngalih pis tugas muani. Nah, lo dua ke, Bu. Ah, besik berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja, Bu, orén ke kurenan tuutan. Yén orén, Bu, nyambat, nyambat. Yén orén, Bu, nyakan, nyakan. Yén orén, Bu, manding, manding, apa buin ngelias celana harus. Penting nika, Bu. Anggalé niki bapak-bapak nyén ja kurenan galak-galak, tiang mang resep. Yén tiang ampura, Bu, kurenan tiang sampai jani sing ada bani jak tiang, apa mawinan? Yang kala nak jaman pidan ya nama tunangan napi? Madiman. Cium. Tujuannya napi? Pang maan sat puas. Ni jaman pidan kenapa nunut dah? Karena ia maan bapak nasi. Nah, bapak nasi nak puas nih kau. Makanya jadi ni pidan kan, "Dé, sini, Dé." Ah, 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 ah. Tiang pakai pel. Mai. Ah, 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 ah. Jangan pel. Gitu udah sini. Padahal mémé dia 3 hari sama si kapan. Bu, coba jadi mana jadi orang itu mah, "Dé, ah, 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 ama apa?" Gitu, yo. Irago deh, ama. Karena zaman jani ini liu panak dadi sampi. Kenapa dadi sampi? Coba gitu, Bang. Dé, udah belajar? Pemakan deh. Mundur-mundur gitu. Karena ya jarang maan papa nasi, yén zaman pidan maan papa nasi pasti nodot, pasti boh. Do, jani madan nak cenik cicing kita ngeboh maan puas. Makanya bapak ibu-ibu nih bener iki, benanya lepo cicing kalah, dom lain. Cara pertama, delik yang penyingakan nih. Delik, mu puas. Celep bungsat deh. Mu ngongkong sih. Waduh, dom lain. Alih yo. Ya pas ngang, udah, aduh, ngong, ngang, kecuh langsung. Cuh, yén kadi macelep kuasa di bungut cicing, ja buktiang, pasti ia boh. Tapi ada ide yang besik, da bes paap makecuh. Nggih, tundén makecuh bungutné di koro. Dan kenapa dia nawang? Ini bungut dia korban cicing. Maka bapak-bapak, nyén ja gelah kurenan galak, éling niki. Cingak ibuné pas di sirepé. Kan ngerok ya, Pak. Pas ngang bibih to makecuh, Pak. Cuh, cuh, cuh. Kurenan dia mau pang telu kecuh dia, semengné uyut ya meliah. Makanya, jadi ibu-ibu tekep ban masker nggih. Bin mani nyén ada meliah di kecuh ibu-ibu. Makanya gitu. Nah, isi gumi, angkala terjadi raga dadi madan makurenan harus seimbang. Kadang kala jadi liu né madan baby blues, Bu. Nak né beling juga tapi. Beling ya sing remah beda lekad jadi panahné, kurenané nyaru-nyaru milah mapalian, ané luh di diané jumah akhirnya baby blues, stres. Panak bener-bener bisa keplong. Makanya jadi harus seimbang gitu, saling membantu. Dan kenapa di Bali banyak perceraian? Éling niki. Selain tidak seimbang, jadi liuné nak ngelah masalah, sing ngalih nak tua. Yén zaman pidan biar keplok aja ban kerenceng to. Ban morong nika ngeplok ada sing cerai ya. Karena apa? Setiap ada masalah nak tua alih ya. Mé ya keplok ke Madé, ini keplok Madé. Mé yo deh, mé deh. Eh, gaman ci. Kudiang ci, kudiang ci, ha? Pidan nyebak ci orin ci, cang idiang aluh, jadi suban ini keplok ci naik, dicor ka diri ci adi namoni. Buung cerai. Mau zaman jani, ada masalah, sing mémé ada jak nanang alih. Wayan Facebook. Ditu bengai ngumbar masalah, kena ia ngalih dukungan. Né luh ngaé status. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemengku, ada apa itu, Gék? Kok gitu sih statusnya galau banget deh. Pasti kamu ada masalah sama suaminya. Ayo kita makan keluar yuk, refreshing. Iya nado nak luh pemekurenan, dadi ajak makan, dadi bawa mah. Jadi nih kau ya ada nak luh pemekurenan, dadi ajak makan, dadi bawa mah. Dan itu prinsip playboy. Dan kenapa tiang nawang? Tiang pelaku nih. Ané muani ngaé masih status. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaan pun tak ada. Teka pemeng jantung, eh. Pertama like, like malu. Sok perhatian like, like, like. Bang lo like, like apa? Nih, itu apa, Wi, kenapa sih tak ada yang buatin kopi? Kasihan ya Winya ya. Coba Wi dulu nikah sama Gék, pasti hidup Wi lebih bahagia. Cerai kurang nih. Iya, juangan yang ngorta tau. Akhirnya saja semengan sedongo kopi, tengaine teh, petengnya susu, pecatan nih muani uling tongos megaé, bungutnya sedoh. Nah, kalau gitu tingkat perceraian di Bali, angkanya jadi penting, hati-hati. Dong awak. Ini ngelebang kucit nih. Ini cuma yang besar. Cerai, cerai. Cerai, cerai. Cerai, cerai. Ini maksudnya tuh. Di Bali banyak jadi perceraian karena ketika ya ada masalah media sosial apa? Gitu. Kita contohnya bojog. Oh, bojog cerai nih. Saya maksudnya, kenapa ada perceraian? Kenapa? Karena Tahu apa karena ané madan neng kuuk jam neng anu jantung nih? Saya matakon nih. Engkén. Ini ngubuh sebenarnya meng kuuk jak meng jantung. Adi ngubuh di. Man. Meng kuuk, meng jantung. Hah? Meng kuuk, meng jantung ini orang ketiga. Ané ngubuh meng nih. Adi ngubuh meng ini maksudnya. Ini ngubuh. Sing ada ngubuh, meng kuuk, meng jantung ini orang ketiga. Orang ketiga ini ngubuh meng. Tadi saya ngerti yang ngomong. Ini maksudnya. Ini contoh nih. Enggak. Ini luh, ini muani. Enggak. Ini luh, ini, aduh, iya jadi nih ya, kok. Nah, nih, kok nih. Ini luh, ini muani. Benar, benar, benar. Tadi benar. Ini kok muani biasanya. Maksudnya ini. Nah, kalau udah tutup, udah biasanya. Ini sing muani nih. Eh, ini luh biasa. Ini muani biasa. Tadi ini muani. Nah, ini muani. Aku ada sini ya. Saya ngerti. Ini muani. muani. Benar, né, né, né. Né luh. Benar, né muani. Benar ada ide ya, bin. Né luh, né muani. Benar. Ketika ya ada madan luh muani kan pasti ada rasa. Rasa. Cinta ada. Angkala dini yang menyatukan diri menjadi sebuah pernikahan. Pernikahan. Ketika pernikahan ini nak nganti ada goncangan, ada nguyun, ini terjadi goncang. Ketika terjadi goncang, terjadilah perpecahan rumah tangga. Ketika perpecahan yang sing benar bareng apa? Teka orang ketiga, yang ia nak muani, ia Méng Kuuk, yang ia nak luh, ia Méng Jadug. Né macelep mai. Dek kedual maju. Dek cebut ini. Dek kedual. Masih ketiang, engkén masuk. Sing, maksudnya né muani, né luh. Ketika yang madan bercinta, akhirnya ketemu ya. Jadi nganten, ketika ada nganten, ada kegoncangan. Ketika goncangan tadi perpecahan. Ini ada orang ketiga teka. Yang ia nak muani, ia Méng Kuuk. Yang ia nak luh, ia Méng Jadug. Ia macelep jadi. Sing. Yén sing ketiang, ketiang masuk leder ya cuma belengah. Sing kéto maksudnya. Engkén. Tuh, orang ketiga. Ané ngubuh Méng Kuuk ah. Demen, berarti Méng Kuuk dan Méng Jadug tuh demen masuk-masuk. Demen masuk-masuk kéngkén maksud ci. Yang ia nak luh, ia Méng Jadug. Dulu kan dia bojog. Méng apa bojog judulnya? Ada. Oh, maksudnya gini, pil ada wil. Pil wil ini karena saya gelem udah maci pil. Ya sing gelem mau tapi buduh gitu. Makanya pil wil kan. Pil itu aja. Apa? Pria idaman lain dan wanita idaman lain. Pil wil. Pria idaman lain, wil wanita idaman lain. Pil kita. Apa tuh? Obat sakit mas. Karena wangi, nak mula kéto hidup itu. Iya, mula kéto hidup ya. Maksudnya? Kéto ci, kurang asem tuh. Nih. Encang matakon nak ci malu. Iya. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena sayang. Bohong. Cinta. Bohong. Betul sih kan? Kenapa kamu berani menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Dua kucing itu temen loh. Yang mana sih orang itu bertanggung jawab mana wanita, kemudian si biang yang kurang ji. Enggak dong. Adi itu bisa meyang kan? Cang. Hah? Mau biasa mau biang. Mau biang. Ya, ini kan buang. Si pemicu nih dong. Adi cang orang ji. Buat dia jadi jangan ya. Karangasem? Karangasem jodoh. Bener apa masalahnya? Iya, jam kuda mulai dong. Di jam kuda cek di rumah. Jam 4. Adi, semua aja. Rumah itu. Jam 2 di rumah. Haji, Pak. Adi kerak kena iya jam dia. Aduh, hujan senit gitu. Nih. Udah cibungut siapa suyeh? Makanya cang ci. Ci orang ngecung kurang dia yang tak ngecung ci. Langsung jambok lah. Tapi gelap ci. Weh, umah jopen. Eh, biar pun umah ci jo cang ngebot cang boleh gitu. Weh, dia ngomong gitu. Enggak. Kita tuh 2 jam 4 bener. Jam 4. Coba jam taruh sholat. Hah? Langsung beli dia langsung. Apa ya orang ini? Nah, kebubung kan ci. Bener. Wah, langsung, aku saya langsung lihat ke pakai, langsung cuma motor. Hah? Serai. Langsung ngebot, weh. Sing ngidang. Adi sing. Kunci sih mau keletekan. Keletekan sama lu, nih. Saja ya, weh, saja. Kunci sih udah keletekan, cepetan. Hah? Masih dalam mana aja. Weh. Sing ngidang mau jalan. Adi sing. Jonggrang lempir. Adi cek ruwet di Cina. Motor metik. Bener jonggrang, kayak dia ngajet, nih. Ngajet, dia jonggrang, ya. Ngangke, ngangke, ngajet, jonggrang. Eh, lemah-lemah. Enggak. Boleh pidan sih dia nempuh motor jonggrang di kanan. Iya. Kiri jonggrang, eh. Pidan, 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 gue. Bungut sih mau pinara dong. Udah sekali oren sih. Sajo, masa memangnya, oh, iya. Gimana, au? Kiri. Nah, kiri, udah. Au. Weh, nah, kajlek. Mana itu? Kajlek, ah, langsung. Ngebut. Langsung ngebut, kejlek. Hei. Ngebut, kejlek. Berapa salib? Wih, hebat. Apa jerong salib? Apa sama salib? Oh, ya malu. Ikan. Hebat sih, Ci. Berapa salib, Ci? Pajero salib, Ci. Avanza salib, Ci. Kuda beli motor. 40. Wah, dingin nang nyalip. Ya, parkir segala ada tuh. Eh, bocor. Mungkin. Mobil parkir dongkang udah nyalip. Benar tuh, anak bupongan. Boleh gitu? Apa sih? Di pura, anu, di pura gua lewat tuh. Lewat di jalan Gus Haji Mantra tuh. Itu? Gus Haji Mantra. Ada yang si Adin itu Gus Haji Mantra. Nih. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Apa jalan berkita Gus Haji Mantra tuh? Eh, pahlawan Bali tuh. Masih kita. Pahlawan pembangunan. Ada langsung kita. Ye. Membangun Fakultas Sastra, membangun LPD, membangun di madan apa ada nih? Apa? Art Center. Art Center. Kalau dibuatkan jalan di madan Profesor, Jalan Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Pahlawan Bali iu nih, terkenal angon-angon nama-nama jalan. Iya dong. Contoh nih, Nyoman Bonjol. Imam Bonjol. Pidan Nyoman. Oh, kan di Jawa mereka di Imam. Gitu. Coba si adine Nyoman Bonjol. Nyén tuh? Ketut Subroto. Gatot Subroto. Pidan Ketut. Ya mancing kali ke daerah Ubung tuh dengan gelot pahlawan Bali dia. Tapi makasta. Nyén tuh? Cokordo Aminoto. Cokro Aminoto. Pidan Cokordo. En sebenarnya ke Matahari. Oh? Menang kau tuh. Apa dong? Jalan Sang Iko Jati itu. Nyén? Mangku Umar darah. Tengku Umar. Tidak Tengku Umar, langsung lantas maju jadi Mangku Umar darah. Pahlawan Bali ini tertua, tawang ci? Nyén? Itu daerah ning ngalih ke Art Center tuh. Oh, daerah center dong. Tawang ci ada nih? Nyén dong? Wayan Supratman. Ajan. Ah. Memang hati sing tawang ci. Nyén? WR Supratman. Artinya apa? Wayan Reguk Supratman. Mana lagi itu? Benar. Oh, itu di Profesor Joko Mana? Kadi apa dan pada purnama? Hah? Lampu merah. Iya, rem. Ada langsung rem. Rem. Eh, coba ulang, Mbok. Eh, coba ulang, Mbok. Coba ulang, Mbok. Suun, suun, suun. Ini suun. Lah, tambah rem aja. Buat gitu. Langsung cek mau. Ya, kan cuma yang mau deket dia, aku bisa ngomong apa? Langsung jongkrak aja mobilnya. Hah? Uling pidan mobil misi jongkrak. Ya. Cila mobil? Sing. Ah, ya mobil mau jongkrak kan? Mobil rusak kan? Motor saya. Motor langsung jongkrak langsung. Cuma ada saya. Ah. Langsung cicik. Dia pintunya yang gas. Ah. Langsung ketok sampai dua. Ah. Buka pintunya, Ma. Mananya? Kurang saya. Jeneng cerek kucit mama masih. Nah, mama kucit maksudnya. Balik ke dalam. Merasa buka pintunya. Ayo. Kriya. Senyum ya. Apa kan bukan bujuk bibir sih. Wih, dia. Macet ngerapat begini. Enggak. Wih, dia sih nawang terima petang, dia jadi menurut kalau bukan semangat. Ade, ade. Seperti apa? Sing dina. Kecil, sing kacang, sing kacang sebenarnya masih. Terus kami masih sing kena. Saya sing ngerti. Sing kacang, masih sing ngerti. Sebenarnya terus terus ngomong kene kene si duri mau. Enggak. Dan ini si belas. Oh. Di banyak. Ini ngomong gitu. Kurang, eh. Eh, ya kanti ada nalo nak muani itu mau duya menggawe kanti oleh di bulan sebelah banyak. Yang cang tadi muani itu uliang cak kurang jidau. Wani sing. Uliang sing wani. Sing kepala rumah tangga. Nah. Wani sing wani. Uliang. Sing wani. Tadi sing. Cang yang tano. Cang uliang tau. Gelap juga. Bek kuci. Tapi ada. Ada jelema getap kene. Engken. Eh, agak kecuh-kecuh murah ji. Ya cang, cang yang tano masih. Saja. Tapi ya masalah keberanian dia sing ngalahan cang. Engken. Cang inan wane nih. Masa sih? Minum teman. Oh. Ngewek memita nomor satu cang. Well. Ingat. Lah, buat dia. Ayo lah. Belajar Betara dini, Ida Dane semeton sami. Wah, yang tano nyemak ke Ginando. Asta pungkur mancing kat panci sing idang dah. Terus sing maro di teori, bonge jak 2 jam. Milu nase. Aduh. Cici orang keto. Iya. Dia juga, wih, pasti uliang, Ci. Ini uliang. Matuan, Ci. Sing mungkin, matuan, Ci. Anu mani. Sing mungkin. Tapi kita. Ya mau mati. Ini udah sing uliang, Cang. Oh, apa Ci lo pasti nak cerewet. Sing mungkin. Weh, cerewet. Ane lo cerewet. Pasti uliang, Ci. Munyine liu. Oh. Sing mungkin. Uliang, eh. Sing. Uliang, eh. Sing. Sing. Nah, iya mitrin, Cang. Ada. Aliang na baju strategi nih. Sama kita sebenarnya. Mau gitu? Matuan cang lo sing lucu. Cil. Aja. Eh, kokoh, Ben. Kecumak lu. Ada apa? Siap, siap, Bone. Bone ngomong gitu. Dia tukang sound. Iya, di muka ya. Eh, kadén ci babi asap kan ini. Tukang sound segala gaé, cuma. Halo. Ada. Ada apa? Ini cuma ada kadén lagi adiatmu, ada ben puan. Mati. Weh, weh, karpet kudus. Eh, dia tahu tarang. Oke. Iga leman, Ci. Sajo, biar nyam tak sih, Ci. Nyam jelas. Yén dot cipang hangat, mai pak. Oke. Hangat. Bersinar. Nah, sing kéngkén. Cang nya aja anak nengil-nengil kéto. Gitu. Ya, Pak, wis setu tuh bungut. Senyum nengil kéto. Suci ada, suci ada. Adi suci ada brok deh ya. Bisa kan? Dia udah menjiket regan dingin dingin. Aduh, menjiket nih. Oh, baju selam dia menjiket. Ulet nih selam di sini. Yang selam orang Cina, eh. Nih, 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 setu. Nih, Pak, nih, Pak, yang ada usah orang, Pak. Rame, rame, Pak. Orang yang Pak. Ternyata di balik diamu kamu banyol juga. Bang Lingsir ya, dia jenengku. Punapi? Punapi? Hah? Punapi? Eh, niki. Niki, suwun, niki. Calon arah, suwun kan, kan? Sing, rabin ragané. Oh, ni rabin. Sing. Wah. Dija ada nak mangku né pecalang. Lenga aja nih. Polisi ragané. Ada polisi? Disiplin. Ada disiplin. Pemudang dan selem dan cier. Terus salam, salam. Terus kali sampai. Dan salim. Oh. Eh, igalem, Pak. Mana kang toya? Nggih, titiang nunas ring Sugeng Sancita Karma Pala. Ijo kali kaca kéto dulu. Apa nang Sugeng? Hah? Wah, wayah ada. Dharma Laksana. Karena mani-mani makanya. Maksud dia? Dharma Laksana. Ya nak lo? Dharma. Iya, jangan ora. Aja gitu. Eh, titiang nunas ring Sugeng Dharma Laksana gamel mungut kucit niki. Nah, sengken. Wih. Sing! Cawang sing to. Madé cenik lilik pondok ripik saja. Oh. Motor Bandung, Gianyar, motor Bandung. Apa ya gaé mas né? Tiga lemah cai degir. Suwe, Pak. Mas Sengket, kenapa kita bisa bersama berhenti? Karena ada anu ketekong besuk. Aduh, ini waduh, ye. Ratu Betara unen-unen paduka Betara. Ketekong ini Ratu. Aduh. Ini kan Ini ngeliat Bang Semal. Aduh, ya, Ci. Sing, ini kok sing kena mata Ci debat. Ci, apa sebenarnya ini? Ci, lima busung lapar, Ci. Be, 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 manis si boneka. Ini, ini, ini. Eh, Ci, lemah apa-apa nih? Omong, Pak Ji. Omong. Jadi, Ci lah kalah omong. Omong. Main, Ci, Ci. Ini Ratu. Wih, Ci, parises, Ci, nih. Kayaknya pejalan, Ci, nih. Eh, jadi matur. Oh. Eh, semeton di Dukuh Moncos. Moncos. Désa Tegal Narungan. Sing plek-plek, Ida Betara Tegal Narung, Dukuh Mai, kita masuk, Cang. Plek, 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 plek. Wah, kok. Désa Dukuh Moncos. Kecamatan Baha. Abiansemal. Abiansemal ngomong ci. Banjar Sayan Bali ya. Apa nih lah? Hah? Kecamatan Mengwi. Kabupaten Badung. Provinsi Bali United. Engkén ci ngomong, saya ngomong latihan kan ci. Oke, tahu ci bang, ya mau ci nengil lah ya, siap. Udah, kalau ci ngomong. Siap. Jangan mau makan ci nih. Siap bang. Jadi ci lah galah ngomong, apa ci bisa ngomong, aturin bang ci. Yén sing ci bisa ngomong, bungut ci aturin, siap bang ci. Yén ci dot mati, abén cang. Jadi ci lah galah ngomong, ah, bisa ci benar sana engkén nak ngomong. Bang yang ngomong. Bocor segala daripada segede apa ya? Ya, Bang, kesempatan bagi kita buat di pengatur cicit tuh. Kan mati lu, Bang, ngatur. Bener ya, bener. Bener apa sing biasa aja, Bang, gitu. Nah, ci siap, nah. Nah, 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 nah. Nah, jadi ci lah kalah. Pang bisa ci matur, bisa. Tuh, nah, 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 pang bisa munyi. Mungkin ya kalem jeneng, mungkin jelek jeneng ya, gua bisa munyi. Terima orang. Jadi ci lah kalah. Pén bedik matur nama dia matur masih pada langit. Kenapa kada ragu? Pén bedik pang bisa matur, sur singgih baso pangawan ragu rangki, ida surya pada ida dunia semeton. Dén ci nepuk kibul siap. Engkén dong. Kéné bejeneng. Kuning pucat. Isi bulu kabéh. Cicil kibul siap gitu. Citén, engkén nih. Iya. Iya, sing, sing. Weh, mana mondok ya ngambul. Bang, bang. Mana ngomong, nah? Jadi ci ngomong. Bocah tadi ngomong. Aduh. Munyin ci cara entut. Enak sing entut 3 hari ngentut kok kita bang munyi. Ini gitu sih mana tuh? Weh, apa mak? Buat balong ini berapa biji? Aduh. Ya mani meli ci bubo, dedon sesapa bubo dah. Jangan itu. Sedih, Ci. Gedé air bayu, Ci. Sing. Aduh, sing, sing kéné nasi. Eh, sing, né, sing. Apa kén mamah ciné? Maksud ci, kén? Ati pesak-pesak sajan bungut ci. Eh, pé pesak bungut ci, dén ngurus bungut cai. Hah? Sing. Iya, sing, adi. Né kan di luar sing. Eh, sing, eh, bocok. Sing, né, sing, gitu. Adi sing. Yén orang ci bocok. Ci. Ci apa? Senengan, ya? Nah. Oh, polos, nah, nah, batuk gitu. Nah, sing kéné, nah. Jangan benar, Ci. Iya, bener. Maksud ci? Maksud ci? Benar, Ci. Maksud ci? Jangan orang cang bocok, mana bagus cangé. Ini ci orang bagus, jeneng ci cara kibul. Kita enak pun kenyem bagus cangé. Engké kenyem ci. Itu tadi di pang nawang masih kenyem bagus cangé ya. Engké jeneng kenyem ci kan. Konen mula penjuari ngedengan. Ini ratu. Misi mula apa kenyem, eh? Nah, coba édéng, ya, coba édéng. Ini ratu, Betara. Adi cara, cara dia cicing semprot sih. Aduh. Orang Ciluwuk kenyem ci. Wéh. Eh, si uluh apa dari lemo nah? Dia mapi-mapi bagus, jeneng buuk. Mani yang lekat, Ci, sing ada. Dia si Dori lekat. Pang sing mua sisa ci man. Ngerti ci? Adi pelang ci mocek kecuntek mocek. Bungut ci jelék saja. Seumur hidup tombén anda dah bani orang bungut ci jelék. Iya, aku pun apa? Jajar genyang, ci jelék. Eh, ci ini ci kenyam, ci lah ci kenyam manis ci jelék nih. Oh, ci makenyem to. Iya. Maksud ci gén? Kok terus ci makenyem gén? Masih makenyem ada nih. Kejigit ada nih. Wéh, kibul siap ci. Seperti apa ci to? Apa mamah ci nih? Kan ci siapa mah ci? Biasa jan. Apa? Apa biasa apa mah? Bé guling mansan. Masem. Eh, ci tukang sound ngaé masalah ké ci. Bin cepok ké kékuang ci bungut kibul né, ci antem jang. Yén seken ci wani tompel lawan. Yé, bungut ci ngadon timpal nomor satu. Bener apa ci selamat ké kéné? Hé, semangat! Gedéan munyi tinang, dok, dok, kéné. Nyé, nyé, nyé. Eh, bé guling kikil né, bangkang ci senduk kéné, payon ci. Ngomong. Ngomong, ngomong, ngerti kan? Nah, ada. Jumah aja ada, kéné ada main buan. Engkén. Abén. Cak hidup-hidup, hidup kan ada hidup ada. Ngil, ngil, ngil. Dong, ding, dong, ding, dong, ding, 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 ding. Ding, dong, ding, dong. Jero mangku kan pentas. Saya nggak takut nyén munyiné karo anu tuh, Bu. Nyén munyiné karo kéto. Sing. Nyak, sing ci lucu. Sombong. Coba, Cing, itu buat sing tinggal jadi. Coba. Kéngkén. Coba orang sing, no. Sing. Cibet sing lucu. Pok ci kedék nak. Ih, iya, oké, ngakuin, akuin, akuin, ini beban, Ci. Masih. Eh, kibul siap, cuy. Ngenurin ci kibul siap, Cang. Ah, kan? Ci jet siap. Yé, kibul tuh bagian dari jet apa tawang, Ci? Apa bedané? Yé. Eh, kibul tuh, nih, nih kibul kan kenyir nih. Ah, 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 tuh jorok, ah, jijik. Ayo. Nih, nih, kalau ada kayaknya apa yang lagi? Karena gedean, latu-latu, cik. Wah, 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 aduh, udah mati, udah mati. Nah, aku mau jalan aja. Kéngkén ci lekad pidan. Kéné. Pidan yén ci lekad pasti bungut ci mod malu. Sing kéné riawatné. Apa? Riawatné. Riwayat. Apa kadén mamah temuné dengké-dengké kéné. Cang takon ci, yo takon. Yo né medal kan cang takon ci. Dadi cang ngetakon. Mati ci dadi. Mana? Iya. Anu, matur gebrasan bayué. Apa? Kéngkén orang ci nang amah bubuh ké orang ci gebras. Baru bé guling ké bisa kena air tiba. Man guling ké bubuh ké amah ci. Manian bo tawangné amah bo lawar ngapa-ngapa. Mani ci. Ngapa-ngapa amah lawar kéné pada déné ci. Yén selesai nih lawar sih kéné aja namanya. Nyén orang ci kapa-kapa ngamah lawar. Nyén kadé. Waduh. Nyén, nyén, nyén kapa-kapa ci segan bo semangat tuh di bawah. Sing ndang munyi ci dengké, apa dé dengké? Apa dengké kan? Gedé munyi dia. Jadi siapa sing? Dengké. Ih, Ratu. Sing. Wah, gitu. Wéh. Yang kéné ké ngenang musuh, selit itu bungut ci adem. Orang cang ulungan mana gua yang kalau lah mana ya? Udah, siap. Aduh, nyemak emé. Nyalo dia. Gablek. Waduh, mana ya? Kalau gini. Kéné cara apa? Yén cang kéné awai bisa besar latu-latu. Sip. Apa? Aduh. Apa besar orang ci busan tuh? Aduh, mati ya mesti mau. Mumpung ini saya ada watang, minyak sih lebih watang. Cang undang. Ya, Ci. Nyén undang, Ci. Lihat. Wow. Bisa ya mau ke siapa? Tahu? Eh, coba, coba. Mbak, dia tak takut aku undang, Ci, gitu nah. Apa undang, Ci? Lihat. Si. Makesiab. Wow, nih gitu. Wow. Coba, coba. tinggal ya. Wow, gitu, Bu Cidin. Nyén takon, Cil. Ci. Ulang, ulang. Apa? Ulang biin matakon, ci bani ngajak liak kéto pang dadi cang wau kéto. Aduh. Tadi kesemeng Calonarang. Ngenem lemoné ké bungsit. Ajak cang telu mai. Ih, nyén, Min? Ajak nem sing. Maksud ciné. Ngenem mah. Ngenem mah tuh maksudnya menemani. Ih, ngujang cang menemani ci. Aduh, opak yang jak mémé. Ya, begitu sing maksudnya. Mimi Ratu. Nyonyo yang jemak. Aduh, sing. Eh, ci lemu wani apa lo? Jaga curiga apa, ci? Seken nyonyo sakit nepuk. Adi kéto? Mekere mén, Rep. Eh, wak wani ngudiang mén ci lemu lenga ni. Kéto dina mémé jumah kan. Inggih. Nyonyo jemak, nyonyo sakit mekere mén nih, pasti. Yén mun mén sing di ke pura. Cang. Ih, jumah cang biasa. Sing ada. Biasa jumah cang ke pura. Mén apa? Mén Wayan, Mén Madé kéto. Eh, ini igal mati malu. Ci bagian gamelan. Oh, nah. Ngujang cang gaén gamel, cang ada sing mesen. Boring, siapa nih dia ada ngalih perginon. Cang ya dua wé cukup sakit. Maksudnya ci dia genéng, genéng, genéng. Nyén nyipang. Ngujang nabuh aé genéng. Cang ada sing urip yo ngén genéng, ngujang cang ngén genéng, ngén ci macam-macam. Nah. Ih, adi ci penabuh ya dia. Eh, sing ada ngelah cetik nih, cetik nih. Wéh, perlu sih cetik nih. Inggih. Itu kadangnya dia mau mati sih. Wéh, itu sih maksudnya. Wéh, ibu siap, Ci. Jani ci ngayah ngigel. Penabuh suba nyadangan madan genéng, pang nyidang ci ngigel. Ngerti, Ci? Sing. Sing kena angon lah, sing. Sing. Ci coba ngaba bawang cang japné. Mang, ci jangan bawang, ci. Ci, jangan bawang, ci. Kéné jalan. Calonarang nih. Ya, sing, sing. Pésta nanti. Ci, ci. Kok liu nak gelem denia? Dija nak gelem. Oh, bok sirahné si kéto. Ada. Peker ada, ada tahu. Karya gedé, terima kasih. Ngigal, ngigal, Ji. Ngigal lah. Ngigal. Oh, nih. Sing, sing, ning. Aduh. Nih, nih malu. Nah. Nih malu. Yo, boy. Nih malu. Cang misi magending tuh. Gending apa? Cara busan ci tuh. Ingen. Wah, porin ci santu. Santai coy gitu tuh. Ci wortel kan balas misi magending. Mana bapak yang gending, gending? Ah. Ci ngomong gending. Gending apa lu? Garuda Pan. Sing! Tradisional, apa ciri khas, ciri khas? Ya, jangan santai, coy. Ya, ci apa? Ci apa lah? Cang sing lapo? Cang sing masih lapo. Iya, aku tuh belum milu, Ci. Gak nak milu, ya cang sing lagi pernah. Sing tadi nak milu. Sing. Nah, nah, mungkin. Ci, coba gelem nih. Igal nih, Banji. Apa sih kayak gini? Igal, Banji. Igal. Mati, Ci. Enggak cukup mati, mati apa, eh? Ya, sing magending. Jani, bejani, cang ori lepak gamel, eh. Wow. Pak Kedak, Pak Kedak, kan Pak Kedak mulih enggak, eh? Iya, bungut ya magending. Pak Kedak, Pak Kedak, ya Kedak mulih. Iya, iya, iya. Cik, ya, eh. Apa bong? Jeneng mau benyah ben bong. Kadé tai guluk mencah. Nyén orang ngebam to. Sing boring jedos. Aduh, aduh, aduh. Kedak pasang kai antam ke keras kai nyén. Wis, kedak pasang kai antam kai nas kai. Antam ya nasi. Jangan nasi antam. Mana si orang kai? Nas kai antam sing nasi ya. Nyén kai to. Ini nawang. Ini ilmu gelap aja, motor. Udah balik, jak selenger, jak bungut sini, Bang. Bungut selenger kali itu motor, ah. Iya, iya, iya. iya, iya, betul, betul, betul. Apa ini, Den? Nah, nah. Lega mungkin nah. Iya, mah nasib raga nampi ini. Yang, ya, sing duduk tadi. Ngigel. Iya, bingung. Eh, ja siap bungut ci, kibul ci. Nah, yang ngigel GWS tuh. Apa dia? GWS apa? Sini kayak itu. Ada CGT. GWS. Aduh. Eh, GWS lekas sembuh. Sing CGT. Apa sing tawang lu? Eh, lekas sembuh kan. Mesti lagi apa? GWS apa? Ini kayak itu. Apa? Bukan cenik, weh. Cenik kayak itu, GWS. Tidak lengah, Ci. God bless you. GWS. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Eh, mutat oleh God bless you. Oh. Nyawa sing apa demone? Tawang cini di Badung nih, coy, we, gumi Pasi Wirata dini. Apa? Gumi Pasi Wirata. Dah. Tongos tores-tores tuh. Pariwisata. Coba Pasi Wirata. Mana otai langsung ngading. Eh, ring segegong. Apa ibarat? Darma Laksana. Darma Laksana yang nunas gamelan. Jit siap. Nah, apa ya tadi? Cang ikhlas nih, angklung tadi ikhlas. Sing aja langsung. Cang ikhlas. Eh, ngene gini, dah, ben. Mati ki jin karung. Ada nang takon, tapi di kau panggen kuluk. Dah, gitu ya, eh. Aben, aben, aben. Kau jalan sih, jalan. Lecet-lecet. Nah, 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 nah. Iya, lo, boy. Nah, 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 nah. Oh, nah. Ben. Terus cang pelih kan mulih sarento. Nih, antos. Si bagian gending apa tawang, Ci? Iya. Tapi ngoyong igal. Aduh. Pulas paman, ngigel paman. Yes. Bodoh gitu. Maju. Maju, maju. Ratu Salut Pedal. Eh, jangan tambah sangai, Baji. Eh, ngut, ngut. Mara tepuk aja lagi, terus sanggup. Eh, ngut. Eh, Ci, bilang Ci, mana aja, eh. Apa suwut nih? Emang apa? Sini gelap apa sini bi sebenarnya sana? Coba cang sing nawang. Apa keli bobot ini ngenah? Ci lima sing nawang nduk, ini ada manji dicuci ada. Di bawah. Sing! Dini ceritane raga ada di Kediri Raja. Nah, pas nguluk-nguluk nih. Ayo nguluk-nguluk lagi ya. Ujang di Kediri-Kediri tetaban lah nih moncos Badung, coy. Kéto sing maksudné. Iragané dini mamarep kan di pasraman ngiring ada ané madan Sang Dwi Jati. Wewidangan jagat Kediri, pasramané madan Dwi Lingga. Dwi Lingga maksudnya. Kediri. Oh. Lemah Tulis. Tulis pang tawang ci. Pasraman Lemah Tulis. Iraga dadi sisia sing cara ci kéné. Yén puniki nangkil jam kutus, jam kutus nak nangkil sing cara ci blét, blét kalau urut gang ginang ci kéné. Nangkil janiné. Iya, biyen. Sangut. Nangkil, Wut, nangkil, Wut, nangkil, Wut. Malam, malam gitu ci. Nana. Agil. Nangkil. Main batu. Cek, cek aja ya, nah. Sing ya dini, Jang. Dini aja. Ada uyang-uyang batis. Ada uyang-uyang batis, ada uyang-uyang. Ayo, ayo. Iya. Agil. Wow. Sing undang dini bareng gitu. Oh, gitu. Ada duduk di sana. Yang di dong yang. Itu gue uyang nanti. Saya ini yang lupa. Kalau di mana tuh? Pedang-pedang, dilanjut sih itu. Nyanying ya. Angkel, angkel. Oh. Angkel, angkel. Pinakeng. Jangan nyoba. Ini pedas. Taén ci anten nak bagus. Apa? Taén ci anten nak bagus. Nyén bagus. Cang. Pas bongah ci. Mangut, gila mancing ngut. Oh, ini. Ada. Ci mati, mati. Ci mati. Nunas lugra mapidaweg. Apa? Nunas lugra mapidaweg. Ya. Ci kuping ke sini. Oh. Lugung nguring pisan. Lugung. Apa sing bisa semoleh? Oh, iya, wanci, mati. Wanci, mati. Wanci, mati. Hah? Kakak suka. Adi. Adi gitu. Kakak suka. Singgih Ratu. Sang Braga Dwi Jati durus, urus maungu titiang parekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Palungguh Ratu durus, urus. Ngene. Biasanya kan. Warnane. Ri kakanan Sang Dwija marwatni kanang lemah tulis. Yata matangian ing ulun mapan kandawang, anglauk-lauk angajak niswa sira ramaya bapa. Inggih, inggih. Lurus, lurus, lurus.